Oh, teman-teman, lihat pancing saya. Hah, hah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, oh. Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya mau mancing di rawa-rawa. Sebenarnya dekat jalan raya juga sih. Coba kita lihat dulu ada ikannya atau tidak. Saya mancing pakai umpan jangkrik. Saya coba apakah hasilnya memuaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dimakan kayaknya. Apa?
Ush, akhirnya teman-teman dapat juga lele nih. Akhirnya dapat juga lelenya. Tadi. Oh, teman-teman, lihat pancing saya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini rupanya dia yang makan, teman-teman. Di tempat ini juga saya dapatnya. Aduh. Kayak ada orang di sana. Ada. Lepas. Teman-teman, berhubung udah sore, aku kayaknya harus pulang. Ya lumayan lah untuk makan malam, nanti malam dapat 2 ekor. Teman-teman, sampai jumpa lagi di video aku yang selanjutnya ya. Dan salam kenal ya, karena ini video pertama aku di YouTube. Tolong dibantu ya, dan didukung terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.